Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. United Student Union of Karbi Anglong asong atum pen DC lapen DAO arideng pinpur alo kepajir pon. Paipai achiklo niphai 28 arni United Student Union of Karbi Anglong, USUKA asong atum pen District Commissioner, DC lapen District Agriculture Officer, DAO arideng pinpur alo kepajir pon. Karbi Anglong arlo phan 60 sose arat atum ke sai katiki pensi kerengbom. Bonseta sai katiki pon along arve kavedet pen ajok pining aningkan ke ningkreng nangmandet asonsi sai katiki arat atum sai katiki along kesung chetong pon nanglo. Lasi ningkreng nangmandet pen sai katiki longvangvedet arat atum aphan compensation mate kerap pi pajir pon nangji. Agriculture Department pen kedeng pon a scheme kedo-an ta sai keklem pon peme nangji. Lapen pining sok katiki longvangvedet asai katiki arat atum aphan alternative crop avarsai pipon nangji pu pinpur alo along jongponsi USUKA tiripi amei pen Karbi Anglong District Commissioner mate Chairperson District Disaster Management Authority, DDMA aphan panong alo pinpur Additional District Commissioner David Kumar Bora, ACS aridengsi pinpur alo pi pajir ponlo. Arve kavedet pen sai katiki longledet arat atum aphan kenangsot ason amung akerap pi pajir ponbomlo. Kerap kelonglelang sai katiki arat kedo-an aphan ta District Administration pen kerap pajir pon lapji aphansi sai deng ponpo pusi ADC David Kumar Bora, ACS ahin pen lamchak chipi ponlo. Son thakthaksi USUKA tiripi amei pen District Agriculture Officer, DAO, Bidu Raijung aphan ta bangso aphuthak pinpur alo pi pajir pon. Halapu Agriculture Department pen sai katiki longledet arat atum aphan un-an pen kerap kepajir ponji aphan sai deng ponbomlo. Sok ke-e longledet sai katiki longledet arat atum aphan alternate crop avarsai kipi ponji aphan ta sai deng ponbomlo pusi District Agriculture Officer, DAO, Bidu Raijung pen lamchak chipi pon. Karbi Anglong arlo ke 90% arat atum ke sai katiki pensi kereng. Bonsitame agriculture asai kam atum sai keklem amo kevangvedet ajok sai katiki arat atum mesen avarsai longvangvedetlo. Karbi Anglong District kelong ningkan 70 sose plengdet aphi ta sai katiki arat atum kemesen avarsai longledet ke manghumeme alam binong. Agriculture Department arlo 16 wings mate 16 aro kedo ke kedo pakejoinak asonsi mandetlo. Lasi BJP kachari pon Karbi Anglong Autonomous Council atum sai katiki arat atum aphan prapjin pen kerap pajir pon nangpo pusi USUKA tiripi amei ameiphu Bibison Teron lapen kongchunbang Jitu Hazirika atum pen pangdak pon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Anglong জিলা কৃষি প্ৰধান জিলা, 90% মানুহসকলে, তেখেতসকলে কৃষি কৰ্মৰ যোগেদি তেখেতসকলে ঘৰখন চলে। কিন্তু অতি দুৰ্ভাগ্যজনক কথা, সম্প্ৰতি সময়ত বা চলিত বৰ্ষত তেখেতসকলে বৰষুণৰ অভাৱৰ কাৰণে কৃষকসকলে খেতি কৰ্মৰ পৰা তেখেতে বঞ্চিত হ'বলগীয়া হৈছে। খৰাং পীড়িত কৃষকসকলক কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল বা ডিষ্ট্ৰিক্ট ডিজাষ্টাৰ মেনেজমেণ্টৰ তৰফৰ পৰা তেখেতসকলে ক্ষতিপূৰণ দিব লাগে আৰু কৃষি বিভাগৰ যিটো আঁচনি সঠিকভাৱে ৰূপায়ণ কৰিব লাগে আৰু যিবিলাক কৃষকে যিবিলাক খৰাং পীড়িতৰ পৰা তেখেতসকলে কৃষি কৰ্মৰ পৰা বঞ্চিত হোৱা তেখেতসকলক বিকল্প খেতি বা বিকল্প যিটো শস্য প্ৰদান কৰিব লাগে, সেইটো তিনিটা দাবী লৈ পেলাই আজি আমি district disaster management authority যিটো চেয়াৰপাৰ্চন বা জিলা আয়ুক্ত তথা ডিষ্ট্ৰিক্ট এগ্ৰিকালচাৰ অফিচক আমি স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ আৰু তেখেতসকলে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে যে এই যিটো ব্যৱস্থাসমূহ বা এইটো দাবীসমূহ অতি শীঘ্ৰে পৰ্যায়ক্ৰমে ব্যৱস্থা লোৱা বুলি তেখেতে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে। Karbi Anglong Chamber of Commerce ahin pen pherangke amei kephapo. Pini Paipai niphai 28 Lahorijan along Chamber of Commerce ameiphu Augustine Kramsa pen non malom beha bepar anatthu lam kedo sai aphuthak pherangke amei kephapo. Augustine Kramsa pen kejongpon ke non malom vo abeha kachoklem atum social media along lamthe chepangjar thekponlong. Lasi lapuson ke chokche lapen ladak ke law and order mate police along chepachongchedetsi keme. Athe Karbi Anglong Autonomous Council helo kethenei Taxation Department ma mate Veterinary Department alongsi lam paledam nangpo kesung alam anta. Lapen hini alamthe kejongpon ke beha kachoklem aning kehang mate NOC kiri atum aphan pinangji. Athe phlakvi phlakvong asai abangke Taxation Department atum klemkledetsi akeme puta Kramsa asangho pen jongpon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. August achiklo tarik 28 itum Karbi Anglong Chamber of Commerce ahin pen pherangke akorte atum aphan kachopha. Non nanglitum dak do kave ta nangketong nanglo. Lasi neli aphrangsi nelitum la Chamber of Commerce ahin pen pherangke akorte atum aphan aphrangsi nelitum Chamber of Commerce ahin pen suri suri kardom pajirlo. Pini nelitum ladak Chamber of Commerce ahin pen, Karbi Anglong Chamber of Commerce ahin pen nelitum nanglitum aphan nangchopha-ik nangkok ke, nelitum la biha bipar keklem asapso kasiksak lapen katora do pusi nelitum office along pen an alam nelitum along nanglelo. Lapen alam nelitum linbomlo ahok lo, lasi penang an bipar biha keklem atum akesung lapuchot kali. Ilitum la rat atum mate public atum kachonam pini atum anta akesung dokoklo, lasonsi nangklangbomlo, lason theklongbomlo. Lapen neli isi pu ingtung, bipar biha kachoklem ke anuttin aphan ta right do. Lapen bipar biha kachoklem ke anuttin aphan ta government pen juntu non along neli penang social media along thek-ik longlo nelitum. Je bipar biha choklem atum lam chikilai sai, media pen lam chepachon sai lason nelitum theklonglo lapen nelitum along ta complain nangle-olo. Lasi laso aputhak abangke nelitum juntu businessman community mate Chamber of Commerce ahin pen chelang-ik daksi nelitum pini nangtum aphan pherangke atum ahin pen je bipar biha kachoklem atum aphan an nelitum alamthe kapachini damji ke lahelo. Number one, nelitum kachiningri damji mate kapachini dam atum abangke Autonomous Council mate taxation atum aphan. Juntu taxation pen mate council pen juntu bipar kachoklem atum aphan NOC kipi mate ke-en atum aphan ta ajahak atum aphan pilo, ajahak atum aphan pipelo, lasonsi itum along complain nanglelo. Lason abangke council asor mate taxation department ta klemkledet nangji. Komatsi bipar biha kachoklemji aning hang ma, halatum aphan abang halatum dokan kachobiji pu order ke pilong mate pidunvek nangji pu abangsi nelitum ke aphrang aphrang ada chiningribomlo. Lahorijan Thana keparlo Lahorijan Main Market along Lahorijan Thana OC patir piponsi ke-ongdung drugs 83.31 grams heroin kenep ponlong. Lapen tangka kereng lakh 10 lapen suri 43 raikom asai khei atum cheparideng pon puta birta ripdunlong. Lapen laso along banghini raikom arideng kachingnang. Kachingnang chek abangpi inut amen Hasina Begum lapen inut abangke amen lapen arong pangthek ponthek thelang pusi birta ketokbom ahut chethan pon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Side, side, action. খুলি লওঁ, এইটো খুলি লওঁ। এনে নল'ব। এইটো কি? ফটো মাৰিব লাগিব, ৰ'বা। হৈছে? Karbi Anglong District arlo Dokmoka Town Committee along aron re pen tangka kechopanglim aphuthak lamki keklang. Dokmoka Town Committee PMAYU scheme amen pen tangka kechopanglim kedokok pu alamthe nelitum pherangke athengno Junior Engineer Hambong Lekthe pen lamthe nangchepaklangdun. Atheke PMAYU scheme pen long ko-an doma lapen konat arong alongsi kam keklem ma office staff and site workers atum thangnat chinidunde puta thanpon. Athe field asai anke JE atum asai akamlo kelang chari nangji ke lapen office record seta nelitum along ta kedovek nangjilo. Lasi hang-olo seta thangnat nangpaklangponpe. Athe beneficiary atum aphan MIS palutdetsi tangka ka-release. Tangte Junior Engineer a-signature ke pidunvek nangji. Seta nelitum signature pidun longle pin pensi Chairman, Vice Chairman atum tangka ulai lapusi nelitum pherangke athengno lamthe chethanpon. Junior Engineer pen kethanponthu PMAYU scheme along ke-ongdung atangka kepanglim kedokok ke nelitum Junior Engineer lapen field duty akam asai ketang atum anke adai ave. Pima pulote nelitum chinidunde lapen nangpaklangponpe pusi pherangke athengno pen nelitum lamthe jaiphunlo puta thanpon. Atheke audit ahut nelitum pen report thangnat paklangdunji a-documents amatsi avelo. Atheke nelitum documents Chairman pen Vice Chairman atum aphan documents record hangbomlo. Seta nelitum aphan nangpi amatsi nangpipe pusi nangchethandun. Lapen PMAY scheme aphuthak pajo pajo pen angton alamthe klardak pen klangthujilang puta thanpon. Atheke ladak PMAYU a-scheme along beneficiary ko-an atangka aphai ka-sanction ponma lake puthot klardak pen paklangponthuji puta thanpon. Pini tangka kechopanglim alam ke keklang lake kechengchotlang. Lasi prapjin pen Karbi Anglong arat atum arju thulong-ikjilang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. মই junior engineer হয়, ডকমকা municipal board. আৰু মোৰ পৰা আকৌ এজন আছে, এছিষ্টেণ্ট ইঞ্জিনিয়াৰ। তেওঁ, আমাৰ দুজনে ছুপাৰভাইজাৰ কাম দিছে, PMAYটো চাবলৈ। ইয়াৰ বস্তুটো হ'ল ইয়াত মানে দুটা ভাগ নিচিনা হৈ গ'ল। DPR 1, DPR 2, up to DPR 6লৈকে আগত, বিফ'ৰ ইলেকশ্যন আছিলে আমাৰ মেম্বাৰহঁতৰ, কিন্তু তাত অফিচিয়েলি কৰি আছিলে আমি। এতিয়া পাছত 7 আৰু 8 DPRটো মানে বেলেগকৈ কৰা হৈ গ'ল। এইটো আমাৰ ৰেবিকা বাইদেউ আৰু আমাৰ এতিয়া চেয়াৰমেন, এইবিলাকহে আছে আৰু বিশেষকৈ ছাৰ লংকি এইবিলাক আছে। মানে আপুনি ৰেবিকা বাইদেউ বুলি কৈছে, মানে কোন হয় তেখেত? তেখেতে vice chairman. Vice chairman. মানে এইটো PMA স্কিমৰ আপুনি কামবিলাক চোৱা চিতা কৰে নেকি? অঁ, তেনেকুৱাই। কিন্তু আমাৰ যিটো ফাণ্ড ৰিলিজ কৰে বা কিবা কৰে, এইটোতো MIS তাৰ পৰা দিয়া হৈছে। এতিয়া বৰ্তমান আমাৰ চন্দন কলিতা বুলি আছে, তেখেতে আমাৰ ইয়াত ডকমকা চায়, লংকা আৰু আমাৰ লামডিং চায়, তিনিটা জেগা চায়। এতিয়া ফাণ্ড ট্ৰান্সফাৰ যিটো অৰ্ডাৰ বনায়, তেতিয়া মানে সি নিজে গম নাপায় কোনে বনায়। আৰু আজিলৈকে এতিয়াতো সিহঁতে নিজে বনোৱা কিবা আছিলে, DPR 7, 8। এইটো আজিলৈকে আমি ডিটেইলছ ডকুমেণ্টেশ্যনটো পোৱা নাই। এইটো যিবোৰ আপুনি কৈছে ডকুমেণ্ট পোৱা নাই, এইবোৰ কোনে বনাইছে নহ'লে? তেখেতে এইটো আমাৰ বাইদেৱে জানিব। বাইদেউ মানে কোনে? Vice chairman. Vice chairman. মানে ভাইচ চেয়াৰমেন আৰু চেয়াৰমেনে মিলি পেলাই চব এইবিলাক কাম কৰি আছে নেকি তাৰমানে? এইটো বাহিৰৰ কৰা নিচিনা হৈছে বস্তুটো। তো আমাৰ অফিচ কপি নোপোৱাৰ কাৰণে বহুত প্ৰব্লেম হৈছে আমাৰ। এতিয়া নিজে আমাৰ MIS আছে, এতিয়াতো সিহঁতৰ DPR 7 আৰু এইটো ছেকেণ্ড ইনষ্টলমেণ্ট পালে, এইটো অফিচ কপি আজিলৈকে জমা কৰা নাই। অফিচ কপিটো মানে কোনে জমা কৰা নাই এতিয়ালৈকে আপোনাৰ? আমাৰ এইটো বাইদেউহঁতে জানিব। বাইদেউ মানে কোন? ৰেবিকা বাইদেউ। ৰেবিকা বাইদেউ মানে? Vice chairman. Vice chairman. মানে ভাইচ চেয়াৰমেন আৰু চেয়াৰমেনে আপোনালোকৰ এই ডকুমেণ্টবিলাক জমা দিয়াই দিয়া নাই। আৰু এতিয়া এতিয়া আকৌ নতুন DPR ওলাইছে বোলে, 330। আজিলৈকে এইটো ডকুমেণ্টছটো এক কপিও পোৱা নাই আমি। পোৱাই নাই। পোৱা নাই। এতিয়া এইটো অনলাইনত আছে, কিন্তু ফাণ্ড ট্ৰান্সফাৰ কিবা একো হোৱা নাই। হ'লেও আজিলৈকে ডকুমেণ্টেশ্যন আমি বিচাৰিলেও বস্তু দিয়া নাই। আমাৰ EO বাইদেউ বিচাৰিছিলে, বিচাৰিছে, কিন্তু ডিটেইলছবিলাক আজিলৈকে ইমান পোৱা নাই আমি। সেইকাৰণে ফিল্ড ভিজিটো কেনেকৈ যাম, আমি as a supervisor, আমিও মানে কি ক'ম আৰু, দিগদাৰ হৈ আছে আমাৰ। এতিয়া মানে কোনে কোনে ঘৰ পাইছে, কোনে কোনে ঘৰ পোৱা নাই, এইটো আপুনি গম নাপায়? ইমান ডিটেইলছ গম নাপাওঁ। মানে কিন্তু আমাৰ অফিচিয়েলি যিটো কৰিছে, সেইটো আমাৰ A to Z চব আছে, ডকুমেণ্টেশ্যন আছে। অ, মানে অফিচৰ বাহিৰতো কিছুমান কাম কৰি আছে তাৰমানে? বাহিৰৰ নিচিনা হৈছে, আমাৰ অফিচ কপি আজিলৈকে দিয়া নাই যে। এইটো অফিচ কপি দিলেতো ভাল আছিলে, মইতো ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছোঁ বাইদেউ আৰু আমাৰ মেম্বাৰসকলৰ। তো সেইকাৰণে মানে অফিচিয়েলিও কাম কৰা মানে প্ৰব্লেম হৈ আছে। অফিচিয়েলি কাম কৰাৰ প্ৰব্লেম হৈছে। আৰু যিটো এই পইচা, মানে অডিঅ' ভাইৰেলটোত যিটো পইচা লোৱা কথা, পইচা বিচৰা কথা কৈছে, এইটো তাৰমানে কেনেকুৱা ধৰণৰ? এইটো আমি একো নাজানো। আছে, অফিচিয়েলি আমি একো নাজানো কেনেকৈ কি কি লৈছে, এইটো এহেঁতে জানিব। মানে এতিয়া অডিঅ'টো কাৰ কাৰ আছে? মই শুনিছোঁ। হয়। অডিঅ'টো আমাৰ ভাইচ চেয়াৰমেন আছে আৰু আমাৰ এক্সিষ্টিং চেয়াৰমেন আছে, ভইচটো মই শুনিছোঁ। এইটো কেনেকা লৈছে নাজানো এইটো বস্তুটো ডিটেইলছ। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.